Bugün günlerden 17 Ağustos 2019. Newcastle günlüklerinin 3. bölümü. Geleli yaklaşık 3 hafta oldu. Önümüzdeki hafta bir ayı tamamlamış olacağım. Şu an 12 gün önce taşındığım stüdyo dairedeyim. Gayet güzel, şirin bir daire. Ama belli bir yaştan sonra ülke değiştirmek insan için hakikaten zor olabiliyor. Alıştıktan sonra gerisi kolay ama bu ilk süreç, alışma süreci insanı yıpratabiliyor. Çok büyük zorluklarla veya bir sorunla karşılaşmadım şu ana kadar. Karşılaştığım tek problem, geçen ayın sonunda gelmiş olmamdan kaynaklı maaşımı alamamam oldu. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Diğer bir canımı sıkan hususta polis kaydı yapmak oldu. Pasaportumun üzerinde yazıyormuş 7 gün içerisinde ülkeye giriş yaptıktan sonra 7 gün içerisinde polis kaydı yapmam gerekiyormuş. Ben tabii ki onu oturum iznimi almamın, yani oturum iznini gidip postaneden almamın polis kaydıyla eşdeğer olduğunu düşünmüştüm. Ama durum öyle değilmiş. Buraya gelip polis ofisine gidip kayıt da yaptırmam gerekiyormuş. Tabii bu belirli ülke vatandaşları için ve Türkiye'de bu ülkelerden bir tanesi. Bu ülkelerin hangi ülkeler olduğunu az çok tahmin etmişsinizdir. Onun için detaya girmeme gerek yok. Benim canımı sıkan nokta ise ben tabii bu işi 7 gün içerisinde yapmadım. Web sitelerinde de 7 gün içerisinde yapmayanlar için 5.000 pound veya 6 ay hapis cezası diye bir ibare eklemişler. Ama tabii orada 5.000 pound veya 6 ay hapis cezasıyla cezalandırılabilirsiniz diye bir ibare var. Anladığım kadarıyla bu bir suça karışırsanız ve de polis kaydını o 7 gün içerisinde yaptırmadıysanız bu cezayla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Onun dışında bugün hava güzel. Gidip biraz içinde minik bir şelale olan parkı gezeceğim. Belki onun da görüntülerini paylaşırım. Bu videoyu yayınlar mıyım, yayınlamaz mıyım? O konuda da çekincelerim var. Belki yayınlarım. Göreceğiz. Yolda yürürken bir mezarlığa denk geldim. Galiba nereden gelirsek gelelim, ne olursak olalım, kaçınılmaz son, kaçınılmaz gerçek, ölüm. Evet, parka yürüyüşümüz başlasın bakalım. Jesmond Dean Parkı'na geldim. Zaten şöyle bir yoldan aşağı ineceğim. Şu an yüzüm çok aydınlık çıkıyor ama bakalım. İşte burada da yapabileceğimiz aktivitelerden bir tanesi bu sık ormanlar içinde parklarda dolaşıp günümüzü gün etmek, taze, temiz, oksijeni bol hava almak. Ormanın içine ev de yapmışlar. Benim geçen söylediğimi dinlemişler herhalde. Ağaçları kesip içlerine ev yapın diye bir story vardı. Şu an şelaleye doğru ilerliyorum bakalım. İngilizler de güzel havayı fırsat bilip kendilerini atmışlar ormana. Jesmond Dean Parkı'na. Bakalım. Şelale avımız sürüyor.
şelaleye ulaştım. Şelale deyip de şelaleyi bulmak çok güzel bir duygu. Şehrin ortasında böyle bir parkın olması hakikaten çok güzel. Keşke Eskişehir'de de böyle bir park olsaydı, böyle bir şelale olsaydı, yapay olanı yerine. Bunu tercih ederdim tabii ama yapacak bir şey yok.